Club Junta. Tikulandireni amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli lero pa 2 December 2025 tsiku nkumati Tuesday kapena kuti lachiwiri pachichewa la mwezi umenewu wa December, wiki yoyamba ya mwezi wa December, mweziso omaliza wa chaka chimenechi cha 2025. Mwadzuka bwanji kwina kulikonse kumene muli. Poyamba tiyeni timuthokoze Mulungu chifukwa ndi wabwino ndipo chifundo chake nchosatha, amene watitetereza usiku onsewo, kutiyang'aniranso, kutisamalira mpaka na kufika nthawi ino kutizunsanso ndi kutipasa nthawi ndi mwayi komanso voice tikayankhulani komanso khutu lakumva kuti mukamve zimene ndingathe kuyankhula mu tsiku la lero. Iye khaya amene akuyenera kulandira ulemu ndi matamando. Ulemu lero ndi ku nthawi zonka muyaya. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Lero ndabweretsa nkhani ya straight. Sindipitanso uko kumakungobwera straight. Ndimafuna ndidzudzule mtsogoleri wa chipani cha UDF Austin Atupele Muluzi. Nena kuti nthawi zina ngati amasowa zoyankhula azisankha kukhala chete nkulingaliranso kodi ndingayambe bwanji leadership yanga, ndinasokoneza pati leadership yanga. Sindikuona chinthu cha nzeru kuti Atupele Muluzi azibwera kumadzudzula Professor Arthur Peter Mutharika kumamuuza kuti within 7 days apange resign pa mpando wa president. Pazifukwa zingati? Kodi amene akananena kupanga resign pa mpando wa president pakati pa iyeyo ngati president wa chipani ndi president Mutharika amene ndi president wa dziko, akananena kupanga resign ndi ndani? Akanamba kuzifunsa kuti kodi ineyo chimene anthu akwathu anandikanira kuti ineyo sakundifuna kwathu kwa bambo wanga kumachinga ndi chani? Nkundichotsa pa mpando wa MP mwachipongwe. Akadakhala wina akadazifunsa kuti kodi chaka chimene chichi tinali pa chisankho, kodi anthu akumachinga amayankhula zotani, adandipatsa voti sanandipatse voti? Kodi anthu akumachinga pakati pa Atupele Muluzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene adampasa voti anali ndani? Akadakhala ndi mafunso ngati amene kuti nanka kwathu kumene anthu akumachinga kuti ayi kumachinga si kwathu, anthu adziwa azindikira kuti kumachinga ndi kwa bambo anga, kumene kwathu ndi kulilongwe, ndi kuchifukwa cha na Malawi panopa atembenuka amalawi akumachinga kumanena kuti ne kumachinga si kwathu, ne kwathu ndi kulilongwe. Mafunso onsewo akadakhala iye akuzifunsa, kodi nanka chipani changa chinawina ndi ma MP angati? Mafunso onsewo akadakhala kuzifunsa, kodi ma MP anga amene ndinali nawo kodi ndili nawo be kapena achoka ku UDF? Kodi nanga ngati achoka achokeranji? Atupele Muluzi ndimafuna ndikuwuzeni sikunena kuti pakati pa inuyo ndi Mai Jorobala kukhala president wa chipani Mai Jorobala cha UDF, chipani chikosa kudzuka ndipo chikosa kukhala ndi mphamvu zoopsa. Mai Jorobala ndi inuyo simungalowane. Mai Jorobala ndi inuyo simungalowane. Jorobala ndi mamuna. Olo ningonena kuti Mai Aisha Mambo mina ndisakakambe za Jorobala, mwina mukuzona kuti kwamba za Jorobala chifukwa Jorobala apasidwa sipikala ndi DPP ndichotse Mai Jorobala kwandi watenge Mai Aisha Mambo kuyika apo Atupele apo. Inuyo ndi mwana kwambiri ndipo muli pansi kwambiri. Ndiye mudzifunse kuti kungoluza chisankho kodi ndi anthu angati ma senior members amene achoka ku chipani cha UDF nkulowa ku chipani cha DPP. Mutanoka kuona kuti chipani chiyachatha ngati a Yusufu Mwawa amene amakhala kundalira, Keni Ndanga amene akhala kundalira, Mai Aisha Mambo akhala kundalira, onse ja achoka apita ku DPP. Mwasalanso ndi ndani? Ndipo inuyo ngati kuli mwana amene waononga chipani cha UDF ndinuyo mwana osakaza, mwana wa mphulupulu ya mkatikati, mwana amene alibe legacy, mwana amene alibe tsogolo yosamala kuteteza chuma cha bambo ake. Kubanja la Muluzi ndi Atupele. Mati ndiyankhule izi, anthu amene mumamukonda Atupele kumamusapota mwina ifoti ndi mtundu wachiyawo zilibe kanthu, poti mwana sathawira kwa anthu ena ake, amathawira kwawo. Ndi mwana wanu mwina kumteteza
koma utsogoleri atupere alibe. Tikukamba lero pa 2 December timaona ngati kuti masomphenya amene tinenawo mbuyo mukuti mene atupere mudzaza kuzalamula dziko lino, koma mmene waonetsera utsogoleri wake, kukula mtima wake, kunyada, kudzimva, atupere muzi sangazakheso president mpaka nazalowa m'manda ngati ineyo chimodzimodzi. Izi ndikuyankhula lero ku mtundu wa Malawi munkhulupirire mawu angawo, ndipo ngakhale DPP takhati sinachite bwino mu zaka izizi za 2025 mpaka na 2030 kuti anthu afuna kusintha kutenga chipani chinacho chilowe mboma na UDF pasi pa ulamuliro wa atupere mulozi zosatheka. Ndipemphe ma supporters a UDF mena kuti pankhani machawi musankhe mtsogoleri wina ayendetse chipani mwina chikoza kudzuka. Tikadikhalira mbuyo mu chipani cha UDF, chipani chimene chinachita bwino kwambiri ku nkhani ya democracy, kuchotsa ulamuliro wa chipani chimodzi nkubweretsa ulamuliro wa democracy mdziko muno. Timakumbukira pansi pa ulamuliro wa bambo ake atupere muzi Dr. Bakiri Mulozi. Ndipo tinene zoona m10 years yawo zambiri zinasintha. Amalawi tinayamba kupenya, tinachoka mantha, tinayamba kuzindikira kulimba mtima kumathandiza chani, koma panopa atupere muzi alibe chimene anganene kuti wabweretsapo kuchipani impact imene wabweretsa kuchipani cha UDF imene Amalawi tikoza kumayikumbukira moyo wathu wonse palibe. Ali ngati imene amakhalira ntchito zace za satana jekezi, kuba, kupha, komanso kuwononga. UDF yaonongeka, yasakazika, yatheratu chifukwa cha leadership ya atupere muzi. Lero muuza kamanena kuti Mutharika must resign within 7 days. On which way? On what way? Can you give us a reason? Within 2 weeks, 2 months, anthu mayamba kutokota. Koma ngati ndi ku opposition kwako kwa nani, ndiye kwako kwa nani? Ife tipati makuza na atupere muzi, tapangani alliance, takhala tikukulirira na atupere muzi inu kumakapanga alliance ndi chikangawo. Takuyankhulani, takuzuzulani, takulenyani mnduma anthu mapanga makani. Lero zikuvutani, zimene akuyankhula chakwera, zimene akupanga chakwera, ndi chimodzimodzi zimene simupanga atupere muzi. Kodi dziko la Malawi mukulikankhira kuti atsogoleri abwinobwino ngati ndimadali kuti ndi atsogoleri achinyamata amene angathe kusintha dziko lino kutsogolo kuno, koma anyamata ake akumezedwa ndi zinkhanira. Anyway, wakumva wamva, pati mangofuna timuyankhe atupere muzi kunena kuti asiye kuyankhula mtudzu, iye ndi nyamata. Pamene alipo akoza kupita kukagwira ntchito, kaya ndiyo makaniko akagwire, kaya ndi maminibasi akaitanire, kaya kuchita manyazi kuno apite kunja, kaya zikanena tipa ndi matima amene ndimacheza nawo akunja apite akakhale kaye mwina 3 years asabwere mwina atazikonzekeresa. Koma akakhala muno kumatati aziyang'ana kuti Peter Mutharika akupanga chani, zimuchedwetsa kwambiri. Anthu sampanga folo, amene akapane folo ndomweyo chifukwa tinene chilungamo. Anthu akuza kumakuchemerera mmene zimachitikira nthawi ya misonkhano yokopa alendo, yokopa anthu kuti alowe mu chipani, kuti anthu apase mavoti ku MCP. Bwa mukati mupite uku chiunyinji cha anthu, mukati mutere uku chiunyinji cha anthu, koma kubwera nthawi ya mavoti bwa ndi mmene tizimakhalira pa dziko lapansi pano. Anthu akakuona uchitsiru amakulondola ndi uchitsiru wako, tikamwe mahewu ati akugawa mahewu, iye akugawa mathuso zati, iye akuti akuitanisa anthu ku State House tikaoneko, tikadye mpunga, ati kumapezeka mpunga komanso kumabwerako ndika 50 pini. Zimene anthu amalondola, koma by the end anthu onse aja amakusiya pambalambanda kuti udziwe kuti iyeyo ndi munthu. So Amalawi si anthu opusa, tinachenjera, si anthu otibwerera kuti ayi fafara. Ndimalize ndi mawu othokoza kuti mabungwe ena akuluakulu amene amayang'anira mayiko pa dziko lapansi apanga recommend ndi kusankhaso Dr. Joyce Banda, president wopuma wa dziko lino yekhayo wamkazi woyamba ku dziko la Malawi, kuti akhale wapampando oyang'anira bungwe la GFI, mabungwe akuluakulu amene amayang'anira mayiko
kuthandizapo, kutengapo nzeru, kuyikapo maganizo, kufuna kuthandiza mayiko ena amene mwina sakuchita bwino. Choncho ine I congratulate to Madam Joyce Banda. Tinene zona Malawi, Jerasi Sumuna. Joyce Banda Mulungu adampasa utsogoleri. Mosa ninaso mozemba pa mozengereza. Adampasa leadership. Chifukwa ine ndikamaona muzaka za Joyce Banda atakhala president chaka cha 2012 up to 2014. Kumbali yake munthu amayi adayesetsa. Tinene zona. Today ndi mavuto angapo mnthawi imene jayi koma adachita sort out mukanthawi kochepa. Ningonenapo chitsanzo chimodzi chokha cha mafuta. Nthawi imene amalowa pa mpando Joyce Banda tinali ndi mavuto kopsa a fuel mdziko muno. Koma anawathesa within 5 days. Kuthawa mavuto amene mpaka adalamula zaka zake zonse ziwiri kumaliza sitinakhale ndi mavuto amafuta mdziko muno. Anamangira nyumba anthu ena osauka m'midzi yosiyanasiyana. Mzaka ziwiri anamanga nyumba zochuluka maboma ngati Azomba, Chirazulu, Kasungu, tingotchulapo chepa, Nsanje, kumangira anthu ovutikitsitsa. Adagawapo zinthu zina zimene ena amene adasamala mpaka na lero adakali nazo ndiponso akuyimba lokoma. Amagawa tipa cha ng'ombe, mbuzi, kwa anthu osaukitsa kuti mwina angopeza poyambira kuti mwina kamoyo kawo kazisuntha. Within 2 years, tinganenepo za msewu wa Limbi Zomba. Mpaka na lero msewu ukugwiritsa ntchito mwabwino, msewu wokongola, msewu woti timoyenda mwina 45 minutes, mwina so 35 minutes. Kuchoka mu Limbi kufika mu Zomba. Msewu wabwino kwambiri Joyce Banda. So Amalawi ine ndimamuthokoza kwambiri mayi amene uja. Kuti zaka ziwiri zokha adaonesa chidwi chake. Pamene azibambo ena 5 years agwira ntchito mdziko muno ngati president, chimene chapanga iye akapita kunja makakwera njinga, akapita kunja makajambulisa ndi ana azungu. Basi 5 years nkuthira zitizo zimenezozo. Ndipo atachoka pa mpando Dr. Joyce Banda mchaka cha 2014 sana khale pansi. Anapita kunja makagwira ntchito zina 3 years. Kena kwa nabu yaso ndagwira ntchito kunja kuno ndikakhalenso boma la kwathu kathandize kwathu. Sana khale pansi wapanga izi boma la lola lina amutuma ampite soku wapanga izi zaka zomwe zizapita zizi zitatu zina izi amanga nyumba tu za asilikali, kumanga nyumba za anthu amene anagwedwa ndi ngozi ya Second Friday, kumangisa nyumba mosazana ndi Dr. Bakili Mulusi. Sana khale pansi. Ndi mayi amene sakonda kukhala pansi, saziyang'anira pansi ngati mzimayi. Choncho posankhidwanso ndi bungwe lalikulu limene kuti akhale wapa mpando kulowa m'malo makomera, ine ndikuti anthu awa amadziwa ndi kuyang'anira. Akali asankha zina zimene zangochoka kumene mbumazi tikadanena kuti palowa chinyengo pali kukondera. Koma Dr. Joyce Banda sanakagwire ntchito ineri yonse kunja yotumidwa ndi bungwe kaya dziko lake yopangisa manyazi ayi. So let me say, Madam Joyce Banda, the former president of the Republic of Malawi, I congratulate you. Tadalira, takhulupirira, ndipo tatsimikizika kuti mutigwira bwino ntchito mu nthawi yanu. Ambuye akudalitseni pa china chilichonse, ndinu mayi olimbikira. Mayi amene simuziyang'anira pansi, mayi amene simugona usiku kusala kuganiza, mayi amene mumathandiza ngakhale dziko lanu la Malawi. Taonatu zambiri zikuchitika mukuthandizira. Osagonja kuti ayi poti sine president ndinagonja. Ayi munayimanso chaka chimwechi cha 2025 ichi zinangovuta. Wanditu mtima ofuna kuthandiza dziko lanu mayi muli nawo. Ambuye akudalitseni pa chimenechi, ndipo Mulungu akhairani pa china chilichonse ndipo akwaniritse masomphenya. Chifukwa Mulungutu amaona, amadziwa chimene chili mkati mwa munthu, malingaliro ake ndi kufuna kukwaniritsa kuchita achieve magoals ake. May God bless you. Pomaliza penipeni
ndibweresa mwambi ndinaokambanso dzulo nkhuku ya njiru siswa. Mawu awa ndikuabwereza zonse ndayankhula chakumasana pa VN imene ndatulutsa masana ya anthu amene akumakamba za president wa dziko lino kuti wapita ku chipatala akudwala, bwanji boma likubisa. Inuyo ngati mukudziwa kuti akudwala tithokoze kuti mukudziwa kuti akudwala, mwina nkutheka inuyo anakuwuzani kuti akudwala, koma chimene ine ndimadziwa ndi kukhulupirira kuti matenda sitingabise. Sichoopsa, mtsogoleri wa dziko amadwala, munthu wamba amadwala, nduna imadwala, MP amadwala, kaya ndi mfumu imene imadwala. Chobisa nchani ngati munthu akudwala? Atadwala nthani yake tinadziwa kuti wadwala, mkono wavuta, tinadziwa sanabise. Chokabisira lendo uwu ndi chani? Komanso kuchoka kwake sanachoke mobisa kuti anthu sanamuone kuti tangomva kuti wakwera ndege wapita. Mamuona wapita pa Bakiri Muzi International Airport imene yankatika Muzi International Airport kuchileka. Asilikali ankhondo ampasa perete, waima kupereka saluti, waenda yekha kukakwera ndege. Inu chimene munete munthu akudwala ndi chani? Mamuna kuti akudwala chani? Chabwino ngakhale atadwala kumano chakukhuzani ndi chani? Mumafuna alengeze kuti chani? Ulendo ndi wa private, mumafuna auluse aneti ndiukacheza, ndiukasamba, ndiukakumana ndi nzanga wakuti kuti, ndiukapuma kaye nditawina sinapume ndaenda kwambiri pa kampeni. Anene zimenezo zokutunula Malawi zitipinduliranji? Chimene tikudziwa boma lalengeza kuti president akupita ku private trip ku South Africa. That's all. Ndipo abwerera. That's all. Tazipanga kuti Malawi ziwathandize. Zimenezo sizithandiza AI. Ni njiru chabe, njiru ukaduka kusasangalasidwa. Mumafuna nyamuke kunazika kwera njinga, mumafuna nyamuke kunazika jamusa ndi anazo ndenti mwanombe. Get out. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole akane APM ndi amene akulamula DPP Blue Alliance. Mbite.